Siz qarangiz, ko'zingizga qarangiz. Men sizni o'limchi yaxshi ko'raman. Gaptikkina imkon bering, shahzodangiz bo'lay. Menga tiysangiz, bayat shayat yashaysiz. Maoshim bor, biznes bor, uy bor. Kichkina olmanda uy menga qoladi. Sizni boshimda ko'tarib yuraman. Har kuni nazoy, gultoji, xo'rozlar olib beraman. Menga tiyg'an. Men osmondagi oyman. Hamma o'qimagan bolaga tegmayman. Sochimdan ko'p oshig'im, sen bo'lmasang boshqasi. И чақатын так, патакчач. Мана сізге. И? Ой, садас кетей, мана как-то сізге тоза ерашты. Хазырча олай малуматли ішсіз мән. Ескі бітті машин чамыз бар, түртті көй, икті ечкіміз бар. Яқында тұр. Искендер Билингс мәуірет лайқасын яғни ұй алдық. Башлағыш түрлің түрлі. Қоған 36 айға түрмілен 600-ді мәйді-мәйді бөліп өлейімізден. Ану ері қуатын ғырт хөккіз дейді кө. Мен қазы бар адамға, ерге темеймін. Қашымдан көп ашығым, сен болмасаң башқасы. И, қаш ұзын екі босы емейлейді. Растушов кө кө? Шүйтіп 20-лігіміз қачан екен? Сіңдім сағатыңыз нетчі болды? Розы мән күтіріп, қочам, қошам қалады. Көзі көріп, үрегі ұрттырса болды. Розы мән? Мен просто сағат сұрадым. Яны кел күтсен сағат сөреді, одаман топылмай қалады. Сағат сөреді ме, енді үйленесен. Ә, таңнасан көрдіңіз ме, онысыны опақ, бұнысыны сопақ деп, назлан өрме бітті әзін тәліп ерге тияған енді. Ертегі еш өткендіңе просто сағат сөредігенлерін толмай қомасын еді. Ойымча?